Kubara igice cya kabiri. Itegeko ryo kubamba amahema mu byiciro bine. Umurongo wa mbere. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, Abisirayeli bajya babamba amahema yabo, umuntu wese ahererane n'ibendera ry'ababo, kandi babe munsi y'utubendera tw'amazu ya ba sekuru, berekeza amahema yabo ihema ry'ibonaniro, bayarigoteshe. Abayabamba iburasirazuba bajye baba ab'icyiciro cya Yuda kirimo ibendera ryacyo n'imitwe yacyo, umutware w'Abayuda abe Nahashoni mwene Aminadabu. Umutwe we warimo abagabo inzovu ndwi n'ibihumbi 4,600 nk'uko babazwe. Abo umuryango wa Isakari abe ari bo bahererana nabo, umutware w'Abisakari abe Netaneli mwene Suwari. Umutwe we warimo abagabo inzovu 5 n'ibihumbi 4,400 nk'uko babazwe. Bahererwe nabo umuryango wa Zebuluni, umutware w'Abazebuluni abe Eliyabu mwene Heroni. Umutwe we warimo abagabo inzovu 5 n'ibihumbi 7,400 nk'uko babazwe. Ababazweho mu cyiciro cya Yuda bose bari abagabo 1,000 n'inzovu 8 n'ibihumbi 6,400 nk'uko imitwe yabo yari iri. Abo abe ari bo bajya babanza guhaguruka. Mu ruhande rw'ikusi hajya haba icyiciro cya Rubeni kirimo ibendera ryacyo n'imitwe yacyo. Umutware w'Abarubeni abe Elisuri mwene Shedewuri. Umutwe we warimo abagabo inzovu 4 n'ibihumbi 6,500 nk'uko babazwe. Aho umuryango wa Simeyoni abe ari bo bahererana nabo, umutware w'Abasimeyoni abe Sherumiyeli mwene Surishayadi. Umutwe we warimo abagabo inzovu 5 n'ibihumbi 9,300 nk'uko babazwe. Bahererwe n'ab'umuryango wa Gadi, umutware w'Abagadi abe Eliyasafu mwene Deweri. Umutwe we warimo abagabo inzovu 4 n'ibihumbi 5,650 nk'uko babazwe. Ababazwe bo mu cyiciro cya Rubeni bose bari abagabo 1,000 n'inzovu 5 n'igihumbi 450 nk'uko imitwe yabo yari iri. Abo abe ari bo bajya baba aba kabiri mu ihaguruka. Maze ihema ry'ibonaniro rijye riragurukana n'icyiciro cy'Abalewi kigenda hagati y'ibindi byiciro. Uko babambye amahema abe ariko bahaguruka, umuntu wese muri gahunda ye, bahereranye n'amabendera y'ababo. Mu ruhande rw'iburengerazuba hajya haba icyiciro cya Efurayimu kirimo ibendera ryacyo n'imitwe yacyo. Umutware w'Efurayimu abe Elishama mwene Amihudi. Umutwe we warimo abagabo inzovu 4,500 nk'uko babazwe. Aho umuryango wa Manase abe ari bo bahererana nabo, umutware wa Manase abe Gamaliyeli mwene Pedasuri. Umutwe we warimo abagabo inzovu 3 n'ibihumbi 2,200 nk'uko babazwe. Bahererwe nawo umuryango wa Benyamini, umutware wa Benyamini abe Abidani mwene Gideyoni. Umutwe we warimo abagabo inzovu 3 n'ibihumbi 5,400 nk'uko babazwe. Ababazwe bo mu cyiciro cya Efurayimu bose bari abagabo 1,000 n'ibihumbi 8,100 nk'uko imitwe yabo yari iri. Abo abe ari bo bajya baba aba gatatu mu ihaguruka. Mu ruhande rw'ikasikazi hajya haba icyiciro cya Dani kirimo ibendera ryacyo n'imitwe yacyo. Umutware w'Abadani abe Ahiyezeri mwene Amishadayi. Umutwe we warimo abagabo inzovu 6 n'ibihumbi 2,700 nk'uko babazwe. Aho umuryango wa Sheri ari bo bahererana nabo, umutware w'Abasheri abe Pagiyeli mwene Okirani. Umutwe we warimo abagabo inzovu 4 n'igihumbi 500 nk'uko babazwe. Bahererwe n'ab'umuryango wa Nafutali, umutware w'Abanafutali abe Ahira mwene Enani. Umutwe we warimo abagabo inzovu 5 n'ibihumbi 3,400 nk'uko babazwe. Ababazwe bo mu cyiciro cya Dani bose bari abagabo 1,000 n'inzovu 5 n'ibihumbi 7,600. Abo abe ari bo basezera abandi bahereranye n'amabendera y'ababo. Abo nibo babazwe mu Bisiraheli nk'uko amazu ya ba sekuru ari. Ababazwe bo mu cyiciro bose nk'uko imitwe yabo yari iri bari 6,000 n'ibihumbi 3,550. Ariko Abalewi ntibabaranwa n'Abisiraheli nk'uko Uwiteka yategetse Mose. Uko abe ariko Abisiraheli bakora. Uko Uwiteka yategetse Mose kose, abe ariko babamba amahema yabo bahereranye n'amabendera y'ababo, kandi uko abe ariko bahaguruka, umuntu wese mu muryango we no mu nzu ya ba sekuru.